Sumpah I love you, I need you, I miss you. Aku tak bisa musnahkan kamu dari otakku. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Sumpah I miss you, I love you, I need you. Kayak lagunya Mahadewi. Tapi kali ini yang nyanyi bukan Mahadewi, tapi Dewa dan Dewi dari Kayangan. Kalau Dewanya Dewa 19, kalau Dewinya Lesti Kejora. Ini, aduh aku bahagia banget, kenapa ya? Karena Lesti ini di akhir tahun ini benar-benar super produktif banget. Lagu-lagunya banyak banget yang keluar gitu, single-singlenya ya. Terus di TV manapun selalu Lesti berkibar. Terus kolaborasi lagi sama artis-artis hebat, band-band beken, band-band nomor 1 atau legend Indonesia, penyanyi-penyanyi hebat Indonesia. Lesti itu selalu ada. Itulah aku salutnya Lesti, benar-benar akhir tahun ini tuh puncak-puncak kejayaannya semakin memuncak lagi. Gimana tuh? Puncak kejayaannya semakin memuncak. Dia dari puncak nih, dia mau naik lagi ke puncak yang lebih tinggi lagi nih. Nih, jauh lebih tinggi lagi. Dan bakal ada kejutan lagi dari Lesti nanti 11 November. Aduh, konser Il Divo. Aduh, internasional. Keren, internasional. Sebelum kita bahas Il Divo, kita bahas juga yang internasional satu ini nih. Dewa 19 bareng sama Lesti Kejora. Sumpah I love you. I love you, I love you. Sumpah I love you, I need you, I miss you. Aku tak bisa musnahkan kamu dari otakku. Aduh, starting point-nya. Ini kayaknya rekaman ya udah ya suaranya ya. Kita dengerin lagi yuk. Aduh, enak banget. Aduh. Tak dapat melihat. Aduh, itu enak banget. Ini waktu rekaman, ini live ya. Bukan rekaman studio gitu, tapi ini live record sepertinya. Dan kalian dengerin suaranya endol banget, ya Allah. Beneran asli. Terlupakan loh Mahadewinya, bener Mahadewi ya kayaknya lagu ini. Mahadewinya terlupakan banget sumpah. Suaranya Lesti meracunin otak aku. Oh enak banget. Suka aku sumpah. Sumpah aku suka banget ini, sumpah versi Lesti enak banget. Aduh, dulu nih ya, di otak semua orang mungkin ya, Lesti itu gak akan bisa keluar dari dangdut gitu kan. Tapi ternyata semakin ke depan nih, semakin karirnya semakin berjalan, dia bisa semua genre dong. Dangdutnya ya tetap ada ya, tetap dangdutnya jangan ditanya lagi lah. Tapi genre yang lain pun dia bisa menguasai dengan sangat apik banget. Ini buktinya lagu ini enak banget. Di sini kelihatan Lesti benar-benar berkualitas banget. Kualitas is the best. Ada si
sedikit-sedikit kasih ornamen-ornamen manja. Aduh, enak banget bagian itu. Seksi. Tak dapat melihat itu seksi banget. Seksi. Cara Lesti nyanyinya, tatapannya, body language-nya, semuanya I love it. Sumpah I love you Lesti. Aduh, tak dasar. Dengan suara Les yang bening, lantang gitu, cocok banget lagu ini, beneran cocok banget. Sumpah aku enjoy banget dengerin ini, enjoy banget beneran, enak banget. Aduh, gila. Aku bahagia banget, kalian bisa lihat muka aku ceria banget, bahagia banget. Bener bikin happy banget, sumpah. Gak perlu diane-anehin gak nyanyinya. Tetep sesuai sama notasi-notasi aslinya, tapi best. Aduh. Aku belum puas. Sumpah kenapa aku baru tahu lagu ini dinyanyiin sama Lesti. Oh my god, ini kalau bukan karena Lesti Lover yang ngasih tahu aku, aku enggak tahu kalau Lesti ada kolaborasi sama Dewa nyanyiin lagu ini. Sumpah I love you. Sumpah I love you. No comment. I love you. I love you. I love you. I love you. Kayak kalian semuanya, aku juga cinta sama kalian. I miss you. I love you. I need you. Subrek channel ini, subrek. Loncengnya nyalain sama share ke semua sosial media kalian. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.